إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته، إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سمن، وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومشايخنا، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم إلى هادي أشرف الصالح. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pendengaran, sehingga kita bisa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halaman 68. Syahdan, jangan engkau masgul kemudian daripada sembahyang zuhur itu hingga asar, melainkan dengan belajar ilmu yang memberi manfaat pada agamamu. Artinya, kalau kita ada lagi nih waktu, nah, jadi kita sibukkan waktu kita itu, nah, sembahyang zuhur hingga sembahyang asar, melainkan dengan belajar ilmu yang memberi manfaat pada agamamu, atau menolong akan orang muslim atas berbuat taat, atau menolong atas yang mubah seperti berkhadam, berkhidmat kepada fuqaha yang solehin, dan berkhidmat kepada ulama ahlu tasawuf, dan berkhidmat kepada guru kita, dan seperti berkhidmat kepada yang lain daripada mereka itu. Nah, artinya, kalau kita setelah sembahyang zuhur sudah mengerjakan sembahyang sunat zuhur, kemudian asar, nah, di antara situ ada waktu yang kosong, maka kita gunakanlah waktu kosongnya tadi dengan ibadah kepada Allah, di antaranya tadi berbuat taat. Nah, belajar ilmu manfaat. Jadi bilanya ilmu nang kita cari misalnya kadada waktunya, kosong jua masih. Nah, lalu kita berbuat taat atau menolong atas yang mubah. Nah, artinya atas nang diharusakan nih. Seperti kita bahadam kepada fuqaha. Sidin tu ahli bidang ilmu fikih misalnya. Ya, termasuk ulama-ulama lah. Nah, jadi ulama-ulama nang kita khadami, nah, itu jadi masgul kita berbimbang ke situ. Mendangarakan sidin kah, ngapakah nang disuruh sidin tadi. Itu berkhadam ngarannya. Nah, berkhadam kepada guru kita ada jua. Berkhadam kepada ulama tasawuf, berkhadam kepada orang nang soleh. Nah, ini satu jalan untuk menjadikan ibadah kepada Allah. Nah, jadi kalau kita itu, kalau nang dimaksud nih artinya waktu masih ada. Nah, waktu kita nih masih ada, cara bahasa orang nih longgar waktu lagi. Nah, jadi sibukakan haja waktu kita tadi beribadah kepada Allah. Nah, lalu ibadah kepada Allah ini tadi, di antaranya tadi ya nang bakhadam. Nah, kita lawan paguruan pina akrab banar. Nah, ilangi sidin kalau ada nang disuruh-suruh sidin misalnya. Nah, itu jadi disuruh. Nah, itu satu amal ibadah jua. Nah, kita hakon berkhadam kepada guru-guru kita, berkhadam kepada yang lain. Nah, daripada mereka itu, itu segala orang Islam, artinya kalau orang Islam nang manyuruh nih. Nah, kaya ini kan ibarat nang musim kaya ini, ya lah, pangantinan lah. Nah, ada orang pangantinan, artinya apa? Mendanganiakan ngapakah? Nah, itu artinya apa? Mendapat taat jua ngarannya. Nah, manyibukakan tadi waktu. Nah, oh, umpama kadada lah, yang disuruh oleh guru kadada jua. Guru tasawuf manyuruh kadada jua, buhan fikih guru kita kadada jua nang manyuruh. Nah, lalu kita masgul engkau dengan membaca Quran. Baca Quran. Ada kita ini juuk-juuk nang kada karuan aja pang lah. Nah, jadi ini baca Quran. Atau masgul engkau dengan berusaha. Bisa jua bausaha. Bausaha mancari belanjamu. Nah, jadi usaha nang belanja kita tadi, kita misalnya kan sudah sembahyang zuhur apa, kemudian ada waktu lagi, lalu bukalah usaha. Nah, ini disuruh aja nih nang maubah. Nah, lalu mencari belanjamu yang menolong dengan dia atas agamamu. Jadi usaha ini usaha nang menolong agama. Nah, artinya apa? Ketika kita berdagangan, kita berjualan, ini gasan niatnya tadi, gasan menolong agama, agama Allah. Jangan mengumpulakan harta banyak-banyak aja. Maka setiap harta nang kita miliki, nikmat yang kita miliki itu dipertanggungjawabkan di sisi Allah. Ngini nang alih pertanggungjawabannya ini, kamana menggunakan hartanya. Nah, kamana mamakaiakan. Ini mamakai ini sangkut jua. Kita nih mamakai harta, tapi mamakainya yang baik, kada apa-apa. Aku dapat harta. Nah, untuk apa? Nukar apa? Nukar tapih. Nah, gasan beribadah. Ya, gasan menutup aurat. Nah, ini ngarannya jadi ibadah kepada Allah. Nah, ini belanjanya nih. Nah, jadi menggunakan sesuatu nikmat yang diberikan Allah kepada taat kepada Allah. Nah, jadi digunakan ke mana? Oh, ada nang menyumbang langgar. Oh, ada menyumbang masjid. Oh, ada nang menyumbang apa? Majelis-majelis. Oh, ada nang menyumbang madrasah, TK, nah, lain sebagainya. Nitu ngarannya usaha inya tadi. Nah, jadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tujuannya tadi apa? Supaya menolong dengan dia atas agamamu. Nah. Jadi kalau kita diberi oleh Allah tadi rezeki, anugerah diberi Allah, cuman kita kada memakaiakan, kada memakaiakan kepada taat, lalu dipergunakannya untuk maksiat kepada Allah. Nah, ini yang bahaya nih. Nah, ini supaya jangan ini kena masalahnya ditanyai. لتسألن يومئذ عن النعيم. لتسألن, pasti kita ini akan ditanya pada hari kiamat. يومئذ itu pada hari kiamat. Ditanya. عن النعيم, nang ditanya ini عن النعيم. Ditanya-ditanya kalau bahasa nahu tuh kayak itu. Nah, jadi ta'alluq jar majrur عن النعيم, daripada nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nikmat yang diberikan oleh Allah samunyaan kita pertanggungjawabkan di akhirat nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamana kita, apa, nikmat nang diberi oleh Allah ini. Nah, nikmat, apalagi kita kan diri ini diberi oleh Allah. Jasmani, rohani diberikan oleh Allah. Nikmat kamana mempergunakan? Oh, aku diberi mata, saya mempergunakan apa? Melihat perempuan aja. Nah, misalnya lah. Amun melihat perempuan aja, Pak, tapi ampun ulun jua guru aja. Nah, itu bagus ibadah ngarannya. Ampun seorang dalam kalambu jua. Amun seorang dalam kalambu itu apa aja ada bapak. Nah, itu ibadah ngarannya itu. Nah, nang itu nang bagus ngarannya. Tapi kalau nya maksiat, nah itu nang bahaya, ya lah. Nah, yang diberikan Allah nih, kita pertanggungjawabkan masing-masing tuh. Nah, kada kawa kada, artinya tatap. Nah, bahkan kita ini jadi pemimpin masing-masing. Pemimpin di rumah tangganya, pemimpin di mana-mana inya nang bersangkutan, situ pemimpinnya. Maka ujar Nabi, "Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatih." Tiap-tiap kamu itu pemimpin. Ditanya akan kepemimpinannya. Ha, jadi samunyaan kita masing-masing ada ra'in, pemimpin. Nah, ulun pang dulu aja bujang. Nah, pemimpin dirinya seorang. Kemana inya melaksanakan, kemana inya mempergunakan, itu semua ada pertanggungjawabannya masing-masing. Cuman nang dikhawatirkan kita inilah orang nang banyak duit itu nang alih. Kamana pertanggungjawabannya? Nah, kenapa? Karena inya banyak batinggal. Tatinggal duit cari behimat, sakali cari-cari blang, innalillah wa inna ilaihi rajiun, lalu tatinggal. Nah, tatinggal ini baamal kada sampat, baamal kada sampat. Lalu baamal kada sampat tadi, maka di situlah pertanyaannya ini. Ya lah, nang rugi siapa? Nang ampun duit nang rugi. Semua duit itu dipertanyakan berataan. Nah, tu apa? Ampun nang ampun duit, nang mawaris ini apa adanya. Ha, himung tukang waris. Dibawanya maksiat, tabuat nang ampun duit. Ya lah. Nah, baik amun dibawanya taat. Baik dibawanya menyumbang, ya lah, ngosiah dibawanya maksiat bemalaman. Habis dalam kubur itu azabnya aja tak. Nah, makanya azab kubur ini, azab alam barzah ini datang, Pak. Nah, kalau pang misalnya lah, bah, ya, amun lah diazab, nah, itu kada percaya ngarannya. Jadi azab kubur ini pasti sebagaimana yang dikatakan oleh apa? Talqin, anna azabahu haq, bahwasanya azab kubur itu benar. Nah, jadi azab kubur, nikmat dalam kubur itu benar. Nah, maka nikmat dalam kubur ini luar biasa. Nikmatnya dalam kubur. Azab kubur pang luar biasa jua. Nah, jadi sama-sama kalau pang nikmat haja kada. Azabnya pun dalam kubur sudah merasakan azab, azab kubur ngarannya nanti. Nah, caka ibarat anu itulah, caka ibarat nang diumpamakan orang tu sama caka ibarat kita nih. Di napa aja azab kubur tu kaya ngapa anunya nang nyaman, enaknya. Ha. Alah, contoh kalau pian guring tamimpi, tamimpi, tamimpi apa? Tamimpi kawin. Ha, tamimpi kawin 100 urang. Oh, mah nyaman banar. Ya kah? Nah, kaya ngitu tuh. Digarak kawan, uma, kanapa nggak kawan menggarak ya? Aku rame tadi bemimpi. Ya lah. Tapi kalau nang pacangan disiksa dalam mimpi, uma, awak sakitan parasa. Dibangunakan kawan, ma, alhamdulillah kalinya mimpi ja. Nah, itu tuh contoh supaya lakas paham ya lah. Artinya apa? Seperti itulah. Jadi posisinya kayak itu contoh aja. Ya lah. Tapi azab kubur bujur-bujur merasa dengan azab kuburnya. Kalau pang kada merasa lah, jangan kada merasa nyaman. Ini merasa sakit, akai aduhnya ini tak. Karena di akhirat maginnya itu magin dipukuli, magin sakit. Nah, dibenam deh. Ya lah, batis haja nih tasantuh dengan apinya neraka, maka bakukuslah utak. Nah, sadikit haja lah. Batis hanyar baja menculup batis. Ya lah. Nah, lalu apa? Utaknya nih. Nah, utaknya bakukus utak, ya lah. Nah, itulah siksaan api neraka. Jangan satahan-tahan kita. Nah, ya lah. Minimal tadi ibadah lah. Jadi ibadah itu nang wajib barang. Jangan sampai tertinggal nang wajib. Yalah. Artinya, iya, laksanakan sembahyang tuh. Jadi bila pina kulir tuh catuk nang kulirnya nih tuh. Lah, kita catuk nang kulirnya tuh deh. Ampihnya kulir. Nah, insya Allah rezekinya bermudah-mudah aja tak. Nah, jadi umpama misalnya pian lah patuh umpama balangkambingan sembahyang tuh deh, balangkambingan. Lalu mendengar ujar guru anu apa, rajin-rajin sembahyang, lalu rajin. Begitu rajin, kenapa pina sandet? Ibarat gawian tuh pina sandet. Nah, itu cobaan lah. Nah, tahan kah kada kah? Dah bilanya tahan, dah banyak tuh kena, ya. Nah, jadi terus gawi. Ya lah. Nah, itu Allah mencobai lah. Bila kita terus gawi, nah. Nah, jadi itu barang pungkalanya nih. Han, pungkalanya penting sembahyang. Nah, jadi ke mana-mana itu sembahyang aja. Nang diingatakan nih. Kita berapa kesugihan, berapa kekayaan ataupun kadada, ya lah. Nang diutamakan tuh sembahyang nang lima waktu ini dijaga benar. Ayuha, kada usah nang misalnya nih kulir jua, pangulir benar dah. Ya kah? Lalu nang kita gawi tadi apa? Nang wajibnya barang. Ya lah. Nang wajibnya zuhur ampat, asar ampat, maghrib tiga, isya ampat, subuh dua. Nah, gitu. Jumlahnya 17 tadi. Itu barang jangan ketinggalan. Lah. Nah, ini dipasani benar. Maka Nabi memasani sampai-sampai Nabi ketika hendak sakaratul maut Nabi kita, maka nang diingat sidin ngapa? Ummati, ummati as-salat. Umatku, umatku sambahyang. Nah, jangan parai, ya kah? Ai, anu kalkulatornya kada mayu amun mahitung azabnya. Ai, kenapa guru ja kada mayu? Coba pian hitung. Sakali kada sambahyang 500 tahun. Sakali. Zuhur parai 500 tahun. Asar parai pulang 500 pulang. 1000 sudah. Maghrib parai pulang 1500. Isya parai pulang 2000. Ha. Imbah itu apa? Subuh parai pulang. Berapa? 2500. Nah, 2500 dah. 500 tahun. 2500 kali seminggu berapa? Kali sebulan? Kali setahun? Ya, nang kada mayu kalkulatornya tuh deh. Han. Itu azabannya. Maka apabila sudah diazab oleh Allah, habis hangus berataan nih, kulit-kulitnya nih, tabakar berataan, tulang-tulangnya. Nah, maka diganti oleh Allah. Fajliduhum juludan ghairaha. Fajliduhum, maka Allah ganti juludan ghairaha, kulit nang lain pulang. Hanyar pulang, cakanya kada merasa sakit, merasa sakit. Fajliduhum juludan ghairaha, diganti kulit nang hanyar. Habis nih, tulang-tulang habis berataan nih kita nih. Diazab oleh Allah, habis apanya? Samunyaan, segala utak apa diganti, bebulik pulang, hanyar pulang. Begitu hanyar disiksa pulang, iya pulang. Kada baampihan sampai jatahnya habis. Berapa tadi pian kada sembahyang kali 500 tadi? Nah, mun setahunan guru aja ada pang jah. Nah, mun setahunan kali ha pian kali seorang. Iyalah. Nah, mun handak mencubai merasai masuk dulu lah. Hah? Wah, lawas bener di sana. Ya, kada bematian ya, Pak. Nah, bahkan di situ apa? Handak minta kuntu turaba, jadiakan tanah aja sudah. Ha, daripada kesakitannya toh. Ha, kada mungkin mah kada mau jadi tanah. Fajliduhum juludan ghairaha liyadzuqul azab, jar Tuhan, supaya merasainya azab. Nah, jadi kalau sudah tahu ini, bepintar-pintar aja urang lah. Artinya apa? Jangan ketinggalan tuh barang. Kasibukan ngapa aja sambahyang nih tuh nah. Nah, artinya kan kalau ibarat nang sunat-sunat aja lah. Nah, ini nang wajib aja nih. Nang wajib kayak kita kewajiban sembahyang. Yalah, puasa. Zakat, munnya banyak duitnya, ya kah? Nah, zakat tu kada banyak jua padahal, cuman kikip tu dah. Maka urang kikip ini, alim pun bilanya kikip, tatap ka neraka. Ya. Urang kikip, urang sakhi. Nah, kalau urang sakhi itu urang pamurah ngarannya. Kalau urang bakhil, nah, urang nih, urang abit. Abit ini, jaka bahasa urang apa, pambarian sidin. Tapi urang ni urang alim, tapi kikip sidinnya. Nah, maka hibat urang nang abit tadi pambarian. Nah, jadi tingkatannya, ya lah, tingkatannya nih. Jadi nang bagus tu apa? Sakhiyun, urang pamurah. Urang nang pamurah ini qaribun minal jannah, parak lawan surga. Ini urang pamurah. Nah, qaribun minan nas, parak lawan manusia, bahurung urang, datangan urang, ya pambarian. Ba'idun minan nar, jauh daripada naraka. Nah, ini urang nang apa? Urang nang mandapat sakhi, urang pamurah. Tapi kalau urang bakhil, qaribun minan nar, parak lawan naraka. Ba'idun minal jannah, jauh daripada surga. Ba'idun minan nas, jauh lawan manusia. Kanapa? Manusia haja kulir baparak. Kikip sidin ngitu jah. Kada usah gin dipintai sumbangan. Ya kalo, ai, manusia haja takutan sudah. Ya, apalagi kena di akhirat. Nah, itu kalo. Nah, itu. Artinya jangan sampai bamirik, bamirik apa jurang atau, nah, bakhil lah. Nah, jadi orang nang bakhil ni, jadi kita misalnya lah amalan seperti orang ada yang maamalakan, artinya apa? Memberi itu misukan sidin beri 1000 aja. Tu apa, jaka bahasa itu tutol sidin, haur 1000 setiap hari 1000 sampai mati non. Ya lah, itu istiqamah ngarannya. Walaupun kada banyak ya. Nah, mun banyak duitnya tidak jadi masalah ya lah. Ini sesuai ke apa, keanuan kita, kelapangan kita, keluasan kita, sesuai lawan rezeki yang kita miliki. Nah, ya lah. Nah, ketika kita sibuk lagi waktu tadi baca Quran dan mensibukkan lagi engkau dengan berusaha mencari belanjamu yang menolong dengan dia atas agamamu. Maka apabila masuk waktu asar, maka sembahyang engkau empat rakaat dahulu daripada sembahyang fardu asar. Nah, ini pulang. Ini fadilat, fadilat orang nang mengerjakan sembahyang sunat sebelum asar empat rakaat. Itu sunat muakkad pada ahlut tasawuf. Jadi ulama tasawuf mengatakan bahwa itu sunatnya sunat muakkad. Nah, jadi empat rakaat. Nah, jadi empat rakaat itu amun handak pian langsung ke empatnya atau dua-dua. Nah, itu kalau siang lah. Tapi kalau disuruh malam empat rakaat tuh tetap dua-dua. Jadi kada kawa digabung empat. Kalau siang kawa. Jadi kalau siang pian mengerjakan sembahyang sunat asar kawa langsung empat. Nah, jadi itu fadilatnya ganal. Nah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rahimallahu abdan shalla arba'an qablal asri." Artinya memberi rahmat Allah Subhanahu wa taala akan hambanya yang sembahyang empat rakaat dahulu daripada asar. Nah, jadi daripada fardu asar, jadi anu guru ai ulun ngini di Serpong Ulir guru ai nah. Nah, jadi kada kawa sembahyang nang sunat-sunat, nang wajib ngitu haja. Nang wajib jangan katinggalan. Ini kita apa, hukuman masalahnya. Ya. Nah, kalau hukuman ini kita talanggar, bah, ini rugi kita. Rugi kita berhimat-himat mencari dunia. Ya lah, gasan siapa? Nah, pikirakan pian. Orang nang sugih itu kadada jua nang buang air besar berimut, kadada. Yalah, ada nang sugih itu lah. Nang sugih itu pulang kuburannya adakah nang luas, ba-AC? Yalah, kadada, ha, dikipiti urang. Yalah. Nah, jadi apa? Rugi kita, yalah. Nah, jadi ingatakan dulu sambil mengingat mati nang apa nang dibawa. Yalah. Bini tatinggal. Amun anu pang ja nang laki mati, apa? Bini-bini nang hidup tu lah. Ya lah. Nah, itu kan tatinggal jua nih. Nah, jadi bini tatinggal. Nah, artinya, nah apa tadi? Bini tatinggalannya lagi. Bini tatinggal, harta nang banyak tatinggal, sabunyaan tatinggal. Urang mawarisnya. Hah? Nah, jadi kita itu badahulu, badahulu, badahulu basangu. Jadi kena kalau di situ kena, nah, malihat wara banar ai. Bila rohnya nih bajalanan ka dunia malihat wara, caka malihat di urang apa, malihatakan banar ai. Nah, iya nang manyumpah ta. Manyumpah rohnya ya lah. Manyumpah, oh, ngini kah gawian anak buah ko. Nah, anak-anak ko, bini-bini ko. Nah, maksiat haja gawian han. Ini saurang mati sudah. Ya lah, abangnya duit. Nah, duit betuyok misalnya. Ya lah, kaya gudang duitnya. Kebanyakan duit, cuman kada digunakan badahulu. Nah, ngini nang salahnya. Kada digunakan, inya marasa sayang tadi, Pak. Marasa punya inya saurangan, lalu tadi kada apa? Bakhil. Nah, nya kikip lah. Nah. Jadi nang urang kikip ni ngalih jua lah. Ngalihnya ada urang bahari aja lah. Bahari kikip. Apa? Apa urang nyambat tu? Pisang. Nah, pisang itu di anu lawan anu. Nah, apa, mamasaki pisang kah? Nah, sakalinya kakawanan datang malimping. Nah, malimping kakawanan datang. Nah, padahal makan tadi limping tadi. Kakawanan datang lalu mambuat ka kupiah. Nah, mambuat ka kupiahnya nang ngaran kikip lah. Cakanya imbah nang ini, nih kasih anu makanan tabarong lah. Nah, ngintu ada ini kada dibuat ka kupiah. Nang ngaran kikip tadi supaya kawan jangan makan. Nah, lalu dibuat ka kupiah. Nah, lalu jar kawan tuh, "Eh, kanapa tuh milir bisol ja, pacah." Ih, padahal napa? Limping di atas kepala. Han, ya Allah, nah, ngitu kikip banar itu kada usah lah. Eh, jangan terlalu kikip banar, rugi. Ruginya apa? Saurang jua nang rugi kena. Ya kah? Nah, abang ni itu artinya rezeki sudah. Bila urang datang ada pas tapaimbai, rezekinya sudah tak. Han, lain kita kada sing duitan, nah itu bisa lah. Nah, duitnya pas-pasan misalnya handak memberi kawan ketika pulang, nah, duitnya pas-pasan, nah, kita kawa tak. Nah, jadi orang nang sembahyang, nah, sebelum asar empat rakaat, nah, itu Allah apa, memberi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hambanya yang senantiasanya sembahyang empat rakaat dahulu daripada asar. Nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla qablal asri arba'an harramallahu 'alan nar." Nah, ini hadisnya. Nah, jadi kita munnya pina kawa lah. Ya, umpama kada kawa nang saban waktuan lah. Sakali-sakali bila pina ada waktu, nah bisa tak. Umpama nih. Jadi kalau misalnya kawa marutinakan, maistiqamahakan, nah mantap am dah. Barang siapa sembahyang empat rakaat dahulu daripada asar, niscaya diharamkan Allah akan jasadnya atas api neraka. Han, untung banar lah. Untung banar nih. Urang nang apa? Urang nang mengerjakan sembahyang asar. Nah, sebelum sembahyang asar inya sembahyang sunat empat rakaat, maka Allah haramkan atasnya jasadnya daripada api neraka. Otomatis kalau haram tuh berarti otomatis masuk ke dalam surganya Allah. Nah, ini keuntungannya lah. Keuntungan urang nang maamalakan sembahyang sunat sebelum zuhur empat, sesudah zuhur empat, sebelum asar empat rakaat. Jadi kalau handak sekali salam haja itu langsung ke empatnya. Nah, jadi apa? Nah, empat rakaat lah. Nah, jadi kalau pian handak dua-dua, kada apa-apa jua, ampat jua jumlahnya ngarannya. Nah, cuman nang bagus itu amunnya handak anu langsung ampat. Tapi kalau malam nah ingatakan tuh dua-dua haja. Kalau malam. Dan sayogianya, nah, jam mana sudah? Nah, liwat sudah satangah jam lebih dah, gitu. Nah, jadi apa? Kita itu masgul, ya, dua macam nih barang kawa ngamalakan lah, umpama ada nang sunat-sunatnya. Jadi sunat sebelum zuhur ampat, sunat sesudah zuhur ampat, sunat sebelum asar ampat. Nah, itu tambahannya. Umpama pian ada waktu, kata nah. Oh, anu guru ai, imbah anu haja ada. Nah, imbah anu barang. Nah, yang penting itu nang kawajiban jangan tatinggal dulu. Sahapa sibuknya, samunyaan kita dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ada masing-masing. Kalau kita lah, kita nih, alasan, ulun guru ai, kaina baalasan nyaman ai di akhirat. Ngapa aja alasannya? Ah, ulunnya aur guru ai. Aur maurus toko sini nah, aur maurus toko sebelah sini nah, aur maurus dagangan ini, aur maurus anak buah ini, aur maurus ini, aur maurus ini. Lalu ulun kasibukan, kada tagawi lagi sambahyang. Nah, itu kena pertanggungjawabannya. Nah, lalu dihadirakan Nabi Sulaiman sugih sidin. Kita ini bisi kuncinya aja kadada, ya lah. Kunci sidin tuh saling banyakan patinya, ya kan? Nah, kada tahan lawan kita sugihnya. Nah, Nabi Sulaiman masih kawa sambahyang. Nah, itu nang jadi diazab kena. Jadi masing-masing nabi itu membawa contohnya masing-masing. Ini umpama ujar nang bebinian nih, anu guru ai, ulun ngini ibaratnya tanggung jawab kena, ya nang anak tu. Kena di situ ada pertanggungjawaban di akhirat, ya lah. Pertanggungjawaban ni tanggung. Kanapa jadi ikam lalai sambahyang? Ulun maurusi anak ni, anak ulun 20. Jadi nang ulun urusi ngini, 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 ngini. Kena ada nang banyak anak sih tak. Nah, Nabi nang banyak anak. Kaina ada nang panyakitan, sakit awak ngini, ulun guru-guru ai. Inya nang sakit awak ngini macam-macam. Alasannya tadi. Nah, jadi Nabi nang apa? Nang panyakit, ya lah, Nabi Ayub, Nabi siapa-siapa. Nah, itu kaina masing-masing dipertanggungjawaban. Jadi apa? Tatap kana. Nah, kalau pang dapat karinganan kada. Jadi masing-masing sudah ada pertanggungjawaban masing-masing. Ya lah, kalau pang misalnya kita ini aja sibuk ngini-ngini, bah, ada kawas itu. Ada pertanggungjawabannya masing-masing. Itulah nabi-nabi nang dahulu ada nang apa? Ada nang anak banyak, ada nang sugih, ada nang suaranya bagus, macam-macam sana. Ya kan? Sudah digambarakan, ya kan? Tinggal kitanya aja lagi. Jadi kada kawa nang bakuling-kuling tak. Ulun pang guru aja anaknya 10-an. Nah, jadi anak ngini imbah nunya sing ngini, anu ngini, lalu kada tasambahyang. Nah, pokoknya nang wajib itu, ya. Nah, tapi kalau misalnya nang sunat, nang apa, itu gantiannya masing-masing. Ya lah, kita misalnya nih, misalnya kalau ibu-ibu pang biasanya lah, ibu-ibu itu biasanya kalau nya imbah sembahyang maghrib misal, ya lah, imbah sembahyang maghrib sekalinya biasanya yang baca Yasin, takana baranakan. Nah, lalu nang dikulainya apa? Susu aja. Susu anak menyusu. Nah, kuliming-kulimingnya teh. Ya lah. Nah, itu aku menyusui anakku ini dengan perintah Allah, dengan suruhan Rasulullah, dengan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia dapat pahalanya. Nah, lintu. Jadi walaupun kada baca Yasin, apalagi pintar sidinnya baca Yasin sambil bahapa, sambil menyusui anak. Itu abahnya pula handak menyusu. Bah, kaina aja tuh abahnya menyusu anak dulu tunggal, ya lah. Nah, jadi ke situ aja dulu pulang kita, karena sambung bahasa nah. Nah, jadi maka apabila selesai engkau daripada sembahyang fardu asar. Nah, ke situ, wallahu a'lam bissawab. Nah, mudah-mudahan dipanjangkan Allah umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang banyak yang halal. Mudah-mudahan kabul hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Zidna ilman nafi'an wa amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Salah hilaf mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.